Merhaba, kliniğimizde horlama ve uyku apnesiyle ilgili tüm tanı ve tedavi süreçlerini kapsamlı şekilde yürütüyoruz. Uyku testi, polisomnografi dahil olmak üzere ileri tanı yöntemleriyle doğru teşhis koyuyor, hastaya özel tedavi planı oluşturuyoruz. Gerekli durumlarda modern cerrahi tekniklerle kalıcı çözümler sunuyoruz. Siz de horlama ve nefes durması ya da kalitesiz uyku problemleri yaşıyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı ve kaliteli uykular dileriz.